Kedamtang Jangmipo niphai 5 arni Autonomous State Demand Committee mate ASDC asong japo Khorsing Kro ahin pen pherangke amei padopon. Bangso ahut alangli pen kedamtang apor ahut Dhoneswar Ingti ahin pen akoi karvak ponthap aputhak sodak pen pinrempon. Kedamtang 1986 aningkan pen Autonomous State Demand Committee mate ASDC asong amahang kepathek pen keklem kachepaduk anparta non amat ASDC CC asong along tame nonpu anta arpu dodong. Lapen West Karbi Anglong along tame Culture Secretary anparta Media Cell arpu kikhidong abangphu aphansi nangli Socheng Mondol Congress Committee mate SMCC along meiphu arpulo pu social media along kapachethang plup Dhoneswar Kathar aphan nelihin pen sodak pen pinremlo pusi Khorsing Kro pen pherangke amei along ningjepon. Akehai Dhoneswar Kathar alangli pen nelitum thangnat kacherap ave, la kacherap avepin pen ajoksi kopusonsi neliphan Congress along PCC a President nangpetang ponlong ma? Dhoneswar Kathar alang nahok aparty alongle chingbedunnon sitame nangli kali kalang alam pen bang aphan mate neliphan nangpaphopon tap lapen nongno nangkejopon ke chokche. Lasi rat ahongjai along lamklar chipivek nangji pusi Khorsing Kro anparta alangli risangho atum penpen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Lamphru alamlo, kechokche alamlo, lasi atumi Jensing Teron pu abangphu Congress along keklem abangphulo, alangli labangso press meet along alangtum kaningje-pon neliphan amen si klangroklo, mane PCC along, Congress PCC along president pusi klangponroklo. Si halabangso amen kethapon ke kadokave angton tarlip thai pen neli men kethapon thot pu labangke kehai Dhoneswar Kathar pu lasonsi klangponlo, lasi labangson lason asai abangke klemkledet nangji. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.